Londyńska policja metropolitarna aresztowała 47-letnią kobietę po tym, jak w środę po południu w dzielnicy Covent Garden 4 mężczyzn zostało pchniętych nożem. Służby ratownicze zareagowały na zgłoszenie dotyczące brutalnego ataku w ruchliwej dzielnicy handlowej około godziny 12:30. Ratownicy medyczni udzielili pomocy 4 mężczyznom w wieku 34, 39, 42 i 52 lat i błyskawicznie przetransportowali ich do najbliższych oddziałów ratunkowych. 2 ofiary pozostają w szpitalu z obrażeniami niezagrażającymi ich życiu, natomiast 2 zostały już wypisane do domu. Świadkowie relacjonują, że widzieli moment zatrzymania podejrzanej. Była tak pobudzona, że policjanci musieli użyć paralizatorów. Kobieta znana była w okolicy z dziwacznych zachowań. Władze odgrodziły ulicę na kilka godzin, a załogi helikopterów ratunkowych wylądowały na pobliskim Trafalgar Square. Śledztwo znajduje się wciąż na wczesnym etapie, ale obecnie traktowane jest jako zdarzenie związane ze zdrowiem psychicznym.